Prynhawn da, a chroeso i sesiwn olaf mathematig gyda Dr Price o Ysgol Bro Teifi. Bydd recordiadau ac adnoddau y gwersi mathematig ar gael ar ein wefan Cyrsiau Carlam Cymru. Fe wna i rannu'r y wefan yn yr adran cwestiwn a holi. Holi a'ch ateb. Neu gallwch jyst yn Google teipiwch mewn Cyrsiau Carlam Cymru a deith y wefan lan. Diolch yn fawr Dr Price, bant a chi. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi am yr croeso. Nawr, beth ni'n mynd i wneud heno, hon yw'r sesiwn ola allan o beder, ac dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar ffracsiynau rhannol. Ac dyn ni'n mynd i edrych ar chydig bach o enghreifftiau, jyst i atgoffa'n hunain o'r camau a sut mae gwneud nhw. Nawr, fel dwi wedi nodi o'r blaen, mae yna nifer o ffyrdd gwahanol o ateb cwestiynau fel hyn, ac gawn ni lwc bach ar os fydd amser yn gadael i ni ar ryw ddwy ffordd wahanol. Ond os nad, newn ni sticio at yr un. Felly, ffracsiynau rhannol, beth yn union un nhw? Wel, ar y cyrsiau tygau, fyddech chi wedi bod yn gorfod mynegu ffracsiynau, ffracsiynau algebraidd fel hyn, fel un ffracsiwn. Tiriol mae yna sawl ffordd o'i gneiti. Ffordd un dwi'n neud e gyda'n nisgyblion i be bynnag yw tynnu llun yr arwydd yn fyna. Ac yna maen nhw'n cael ei ysgrifennu fel hyn. Felly mae geiriau eraill cyfuno'r ddoi ffracsiwn yna mewn i un. Ac os yw'n mathemateg cyflym un gywir, mae hwnna'n 5x adio 3, wedi rhannu gydag x adio 3, x tynnu 1. Dyna beth ych chi wedi bod yn wneud o'r blaen. Nawr, fel rhan o'r cwrs hwn, dyn ni'n mynd i'r cyfeiriad arall. Felly'n hytrach na cyfuno doi ffracsiwn i creu un ffracsiwn, dyn ni'n mynd i splito nhw. Dyn ni'n mynd i hollti nhw i greu nifer o ffracsiynau sydd ar ben ei hunain. Ac dyna beth ni am wneud heno. Dyn ni'n mynd i edrych ar gwbl o enghreifftiau gwahanol. I ddechrau, newn ni barhau edrych ar yr enghraifft yma. Felly, dwi wedi mynd yn gyflym o beth sydd gynnau yn fan hyn i lawr i fyna. Nawr, beth dyn ni'n mynd i edrych arno fe yw sut dyn ni'n mynd i'r cyfeiriad arall, ac mae cwpl mwy o gamau mewn cymhariaeth a beth sydd gynnon ni yn y fan hyn. Felly, mae'r cwestiwn yn gofyn, mynegwch 5x adio 3 wedi rhannu gydag x adio 3, lle sydd gydag x tynnu 1, fel ffracsiynau rhannol. Geiriau eraill, splito nhw lan i ffracsiynau. Felly, beth dwi'n mynd i gyntaf? Dwi'n mynd i just ysgrifennu beth sydd gynnon ni fan hyn i lawr. Felly, 5x adio 3 wedi rhannu gydag x adio 3, x tynnu 1. Ac beth sydd gynnau ar y gwaelod fan hyn yw doi, beth dylwn ni ddweud, fatha rhyw ddoi bracket de, rhyw ddoi fynegiad bach ar y gwaelod. Felly, gan bod doi ohonyn nhw gyda fi, a maen nhw mond yn codi pennau unwaith yr un, dwi'n mynd i ysgrifennu beth sydd gynnau fan hyn fel a wedi rhannu gydag x adio 3. Dyna'r bracket cyntaf fyna. Dwi'n yn gwybod beth yw gwerth a, dwi'n yn gwybod beth sy'n mynd ar y top, ond fe ffindwn ni mas mewn munud. Ar ail un b, x tynnu 1. Nawr mae'r x tynnu 1 yn matcho beth o gynnon ni yn yr ail gromfach yn fyna. Ac beth dyn ni eisiau yw canfod beth yw gwerth a beth yw gwerth b. Nawr, y cam cyntaf, mae hwn yn swnio chydig bach yn counterintuitive, yw i roed nhw nôl fel un ffracsiwn. Felly, dwi eisiau rhoi nhw drost, gyda chi ysgrifennu fel hyn. Yr un peth ar y gwaelod,
x ydy 3x tynnu 1. X ydy 3, x tynnu 1. Ond mae rhaid i fi gynnwys chydig bach ychwanegol yn fan hyn, achos be ydych chi'n gweld ar y ffracsiwn cyntaf, gyda fi'r x ydy 3 ar y gwylod, ond dim gyda'r x tynnu 1. Felly, be dwi'n neud, mewn gwirionedd, yw lliosi'r top ar gwylod gyda'r x tynnu 1. Felly, dwi wedi ychwanegu fe ar y gwylod, dwi'n wedi ychwanegu fe ar y top. Ac yn fan hyn, ydych chi'n gweld mae'r x tynnu 1 gyda fi'n barod. Dim yr x adio 3, felly fi wedi rhoi hwnna i fewn. A dwi'n mynd i stico hwnna ar y top, achos be dwi wedi gwneud mewn gwirionedd yw, ar gyfer yr ail un, lliosi'r top ar gwylod gyda'r x adio 3. Felly, dwi'n gallu mynegu hwnna nawr gan bod y gwylod yr un peth. Beth yna'r un peth. Dwi'n gallu mynegu hwnna fel un ffracsiwn. A x tynnu 1 adio b, x adio 3. Nawr, beth ni'n sylwi os dyn ni'n cymharu hwn, a beth gyda ni reit ar y cychwyn, mae'r ddoi beth ar y gwylod union yr un peth. Felly, mwyn i'r ddau yna i fod yn hafal, mae rhaid i'r ddau beth sydd ar y top yn fan hyn hefyd i fod yn hafal. Mae rhaid i'r 5x adio'r 3 yn fyna i fod yn hafal i'r a x tynnu 1 adio b x adio 3. Felly, dwi'n mynd i symud hwn i fyny. I fan hyn. Ddim as to. Ag dwi jyst yn mynd i nodi, mae rhaid bod 5x adio 3 yn hafal i a x tynnu 1 adio b x adio 3. Nawr, beth yw gwerth a gwerth b? Ac fan hyn, mae yna ddwy ffordd i gwneud i, ac beth ni'n mynd i wneud i gychwyn yw i amnewid gwerthoedd i fewn. Ac beth ni eisiau yw gwerthoedd sy'n golygu bod y cronfachen fyna yn mynd i 0. Be dwi'n gallu rhoi fewn yn lle'r x fel bod hwnna fyna yn 0. Felly mae yna ddoi opsiwn. Mae cronfach cyntaf fyna'n gallu bod yn 0. Felly beth dwi'n gallu rhoi mewn yn fyna? Wel, dwi'n gallu rhoi x yn hafal i 1 mewn yn fyna. Os yw x yn 1, 1 tynnu 1 yw 0. Ydych chi'n gwneud hwnna? Felly, pan mae x yn hafal i 1, mae gyda fi, i symud chydig bach draw fan hyn, 5 lluosig gyda 1 yw 5, adio 3 yw 8. Wel, mae'r cronfach yn fan hyn, wel beth, gyda chi drial neu hwn chydig bach tyglusach, ni symud hwnna draw. Tra cael yr equals o dan ei gilydd. Felly mae gennym ni'r 8 yn hafal i, mi roed yr 1 myna fan hyn, mae hwn yn mynd yn 0. Adio, b, lluosi gydag 1, adio 3. 4, b. Felly, os ni'n datrys hwnna, rhannu'r ddwy ochr a 4, dyn ni yn cael bod b yn hafal i 2. Fi'n gwybod beth yw gwerth b. Nawr, na ni'r un peth mwyn canfod gwerth a, ond y tro hwn, dyn ni eisiau gwneud yr ail gronfach yn 0. Nawr, beth dwi'n gallu rhoi mewn fyna i gael 0? Wel, os dwi'n rhoi x yn negatif 3 adio 3, o hwnna'n mynd yn 0, 0 lluosig gyda b yn 0. Felly, pan mae x yn hafal i negatif 3, os dwi'n rhoi negatif 3 i mewn yn fan hyn, negatif 3 lluosig gyda 5, negatif 15, adio 3, negatif 12 yw hwnna.
Mae gyda fi'r a yn fan hyn, ond sawl a? Wel, mae gyda fi negatif 3 tynnu 1, negatif 4a. A dio 0. Hwna mewn fan hyn, mae'r ail gronfach yn mynd i 0, y term yna'n mynd i 0. Felly, mae hwnna'n golygu bod a yn hafal i 3, rhannu'r ddwy ochr, gyda negatif 4. Felly, dwi nawr yn gallu mynd nôl i fel o'n i wedi sgwennu'r cwestiwn ar y dechrau. Dwi nawr yn gwybod beth yw gwerth a beth yw gwerth b. Mae b yn 2 ac mae a yn 3. Felly, beth dwi'n gwneud? Dwi'n mynd i ysgrifennu'r rheina fewn, am newid rheina i gyd nôl i fewn. Dwi'n mynd i drial gwasgu hwnna ar y gwylod mewn yn fan hyn. Felly mae 5x adio 3 wedi rhannu ag x adio 3, x tynnu 1 yn medru cael ei ysgrifennu fel 3, nôl y goffan hunan, 3 yn lle'r a, x adio 3, adio b yn 2, x tynnu 1. A dyna ni. Matio fy beth sydd gynnau yn y atebion i hefyd, diolch byth. Felly, beth dwi wedi wneud yw mynegu beth sydd gynnau ar y cychwyn yn fan hyn fel 2 ffracsiwn ar wahân i rhannu nhw lan. Dyna'r camau i wneud. Nawr, dyn ni'n mynd i edrych ar enghraifft nesaf, sydd chydig bach yn wahanol. Mae'r ffwythiant f wedi diffinio gan f of x yn hafal i 8 tynnu x wedi sgwario, wedi rhannu gydag x tynnu 2 wedi sgwario. Mynegwch f of x yn hermau ffracsiynau rhannol. Splito nhw lan i nifer o ffracsiynau bach. Wedyn, defnyddiwch eich ateb i ran a i ddarganfod gwerth f-1. Felly, beth yw differiad f ac yna rhoi x yn hafal i 1 mewn iddo fe? Dyna mae'r cwestiwn yn gofyn i ni wneud. Felly, gadewch ni gychwyn gyda rhan a. Felly, fel o'r blaen, dwi'n mynd i ysgrifennu beth sydd gynnau i lawr yn fan hyn. 8 tynnu x wedi sgwario, wedi rhannu gydag x tynnu 2 wedi ei sgwario. Nawr, mae'r gwahaniaeth tro hwn yn y cwestiwn yn digwydd, neu'r gwahaniaeth mowr, dylwn i ddweud, yn y gwylod yn fan hyn. Mae'r x tynnu 2 yn ail adrodd. Mae wedi cael ei sgwario. Mae fe'n a ddwywaith. Felly mae rhaid ni fod yn wyliadwrus. Mae'r camau chydig bach yn wahanol. Oherwydd os ydym ni nôl i'r enghraifft gyntaf, sylweddoli yn fan hyn, sdim sgwar o gwbl yn fyna. Yr enghraifft nawr, mae'r sgwar yn ymddangos. Felly, mae rhaid ni fod yn wyliadwrus sut dyn ni'n ysgrifennu'r cam nesaf. Felly, mae'r x yna ar ben ei hunan. Felly, beth dwi'n wneud yw ysgrifennu fel a dros x, felly rhywbeth dros x, adio rhywbeth, mae'n gwybod beth yw e, dros yr x tynnu 2 wedi sgwario. A i ddim mewn i pam heno, gan bod hwn yn cael ei ail adrodd, mae rhaid i fi ychwanegu ffracsiwn bach ychwanegol. C x tynnu 2. Dim sgwar, just x tynnu 2 ar ben ei hunan. Felly pan dyn ni'n gweld, mae'r rhaid bod ni wedi ysgrifennu fe yn y ffurf yna, un o bethau sydd gyda ni ar y gwylod yn ail adrodd, yr sgwar yn fyna, mae'n bwysig cofio bod rhaid ni gael yr 3 term yn y fan yna. Felly, yr un modd nawr, dyn ni angen ysgrifennu hwnna fel un ffracsiwn. Felly, fydde hwnna i gyd dros x tynnu 2 wedi ei sgwario. Nawr te, a i ddechrau,
Wel, mae'r x gynnau yn barod ar y gwylod. Be dwi eisiau yw'r, wel, beth sy'n ar goll, dylwn ni ddweud, yw'r x tynnu 2 wedi sgwario. Felly, mae hwnna'n mynd yn fyna. Adio b. Nawr, te gen i weld beth sy'n o dan hwn. Mae'r x tynnu 2 wedi sgwario gyda ni i ddechrau. Felly mae hwnna gyda ni. Mae eisiau'r x arno ni. Felly gen i roed yr x mewn yn, lle anghywir, yn fan hyn. Adio c. Wel, dyn ni'n gweld dim ond un x tynnu 2 sydd ar y gwylod. Felly dyn ni angen lliosi'r top ar gwylod gydag x tynnu 2. Ffordd o feddwl o beth sy'n ar goll gyda ni yn fan hyn. A ni'n goffa rhoi hwnna wedyn ar y top. Mae nifer o ffyrdd ydych chi'n gallu meddwl am beth i sgrifennu yn lle. Felly, beth dyn ni sylweddoli ar hyn o bryd yw bod y gwaelod yr un peth. Felly, fel ni'n nodi o'r blaen, mae rhaid bod yr hyn sydd ar y top yn hafal. Os y gwylod yr un peth, mwyn i'r hyn fod yn hafal, mae rhaid i'r topiau hefyd fod yn hafal. Felly, mae gynnon ni wyth tynnu x wedi sgwario yn hafal i, a x tynnu 2 wedi sgwario, adio b x, adio c x tynnu 2. Falle bydd rhain o'ch chi jyst yn gallu gweld hwnna'n syth i ffwrdd yn fyna. Ond dyna'r cam pwysig sydd yn rhaid bod ni wedi cyrraedd. Wedyn ni gopio hwn. Gewn ni rwbio beth sydd ar y top, ag symud beth sydd ar y gwylod chydig bach yn uwch i fyny. Dyna ni, na fe. Felly, beth dyn ni eisiau gwneud erbyn diwedd y cwestiwn yw gwybod beth yw gwerth a, b a c. Ac yr un modd ag o'r blaen, beth dyn ni angen wneud yw amnewid gwerthoedd fewn ar gyfer yr x, fel bod rhai o'r packages, dylen ni ddweud ar ochr dde yn fan hyn, yn mynd i 0, yn troi yn 0. Felly, be newn ni ddechrau? Gewn ni edrych ar yr un cyntaf fan hyn, a x tynnu 2 wedi sgwario. Wel, petai ni'n rhoi x yn hafal i 2, 2 tynnu 2 yn 0. Felly fydde'r beth sydd gynnau'n fan hyn yn 0. Fydd yr bx, bydde dal rhywbeth yn fyna. Ond fydd beth sydd gynnau ar y diwedd fan hyn hefyd yn troi yn 0 oherwydd roi'r 2 fewn yn fan hyn ar gyfer yr x. Bydden nhw'n mynd â'r packages bach yna i'r 0. Beth dwi'n gwneud yw rhoi x yn 2. Pan mae x yn hafal i 2, felly mae gennym ni 8 tynnu 2 yw 6, tynnu 4, felly mae hwnna'n rhoi 2 i mi. Yn hafal i, wel mae'r 0 gennym ni fan hyn, adio 2b, adio 0 eto ni'n nodi. Felly mae 2 yn hafal i 2b, rhan i'r ddwy ochr a 2, felly mae b yn hafal i 1. Dyna beth yw gwerth b. Dewn ni gario ymlaen. Wel, beth nawr os rodwn ni x yn 0? Wel, petai ni roed x yn 0, bydd y term yn y canol yn diflannu, a fydd yr hyn sydd gyda ni ar y diwedd hefyd yn diflannu. Bydd yr x yn 0, unrhyw beth lliosig gyda 0 yn 0. Felly, pan x yn hafal i 0, felly 8 tynnu 0 tynnu 0 yw 8. Yn hafal i, 0 tynnu 2, negatif 2, sgwario hwnna yw 4, felly 4a. Adio
0 lle'r x hwnna, mae hwnna'n mynd i 0. 0 gyda ni ar y diwedd hefyd yn fyna. Felly, datrys yn fan hyn, rhannu'r ddwy ochr â 4 a yn hafal i 2. Nawr, efo chydig bach o fwy gwyliadwrus efo'r nesaf, oherwydd dim byd arall gynno ni. Dyn ni'n gallu rhoi gwerthfawr ar gyfer sydd yn wneud y termau'r ochr dde fan hyn i fod yn 0. Felly, beth sydd angen i ni wneud yw penderfynu ar unrhyw werth arall o x i roed i fewn. Oherwydd i fi'n gwybod beth yw gwerth b, fi'n gwybod beth yw gwerth a, mae'r hynna sorted. Wi jyst eisiau'r c. Felly, allwn ni roi 100 fewn, allwn ni roi 1,000,000 fewn, allwn ni roi negatif 73 fewn. Chydig bach gorfod y waith yn ni. Felly, bydd rhaid ni ddewis, dwi'n licio dewis yn synhwyrol i fod yn onest. Ac beth dwi'n di ddewis yw dewis x yn hafal i 3. Ych chi weld pam nawr? O fydde unrhyw werth yn iawn. Fi'n copio hwnna ar yn hafal i 0, x yn hafal i 3 yn fyna. Felly fydd gennym ni 8 tynnu 3 yn y 5, tynnu 9, felly mae gennym ni negatif 4 yn fan hyn. Yn hafal i ar 3 tynnu 2 yw 1, 1 wedi sgwario yw 1, felly mae gennym ni jyst yr a ar ôl yn fan hyn, adio 3 b. Ac yna, os dwi'n rhoi 3 fewn yn lle'r x, c, lle os i gyda 3, 3c. Yr un peth yn fan hyn, 3 tynnu 2 yw 1, felly mae gynnau 3c. Ar ôl felly, c, lle os i gyda 3, lle os i gyda 1. Dyna lle mae hwnna wedi dod. Ond, i fi'n gwybod bod yr a yn hafal i 2. Yr a gynnau yn fan hyn. I fi'n gwybod bod y b yn hafal i 1. Felly dwi'n gallu amnewid ar gyfer y gwerthoedd yna i fewn yn fyna mwyn canfod beth yw c. Ac os ydych chi'n neud hynny, fe newch chi ddod allan bod c yn hafal i negatif 3. Triwch e mas, felly yn lle'r a ydych chi'n rhoi 2, yn lle'r b ydych chi'n rhoi 1. A fe gewch chi 3 allan. Felly, dyna ni. Byddwn ni rhoi a yn 2, b yn 1, 2 a 3 yw 5, mynd i'r ochr arall, tynnu 5, felly negatif 9 yr ochr chwith yn hafal i 3c, c yn hafal i negatif 3. Checiwch hwnna eich hunan. Felly, just mwyn double-checio, ddim double-checio sort yn gyrraedd ni'n yn y man. I orffen y cwestiwn, beth dwi'n wedi wneud yw amnewid i fewn. Felly, dwi'n wedi rhoi b yn 1, a yn 2, c yn negatif 3, ac bwydo hwnna nôl i fewn i beth sydd gynnau yn fan hyn ag arbed peth amser. Beth ydyn nhw'n? Fe nawr y gwylod fan hyn. Felly dyna beth oedd gynno ni ar y top. Dyn ni'n gwybod nawr bod yr a yn 2, y b yn 1, a'r c yn negatif 3. Felly gyda rhoi tynnu 3 yn fyna. Gwych, a mae hwnna'n matcho beth sydd gynnau yn y nodiadau. Wel, dyn ni'n gallu checio hyn gan ddefnyddio cyfrifiannell. Beth dwi'n mynd am cyfrifiannell i fyny. Ag beth dwi'n wedi wneud? Dwi'n wedi amnewid gwerth fewn i'r ochr chwith ac wneud yr un peth ar yr ochr dde. Ac allwn ni ddewis unrhyw werth, really, ond beth dwi'n wedi ddewis yw x yn hafal i 1. Felly, os ymwneud nghyfrifiannell i'r ochr dde, felly, os dwi'n rhoi x yn hafal i 1 i fewn, dwi'n cael 8, ar y top de, ar ochr chwith, 8, tynnu 1, tynnu 1. Rhannu gyda 1, lleosi gydag 1, tynnu 2, negatif 1, disgwario 1. 6 ar ochr chwith. Bwydo i fewn yn fyna. Nesa.
mae gennych chi yn fan hyn, ar yr ochr dde, dyn ni'n mynd i wneud union yr un peth. Dyn ni'n mynd i amnewid yr 1 i fewn ar gyfer yr x. Felly, 2, rhannu gyda 1, adio, 1. Felly mae gennym ni 1 tynnu gyda 2, felly dwi'n rhoi hwnna fewn, 1 tynnu 2, sgwario hwnna, when i tynnu ffwrdd o hwnna, gobeithio bod nhw'n mynd o'r ateb cywir i ni gawn ni weld. 1 tynnu 2 yn hafel i 6. Felly beth dwi'n gwneud, rhoi'r 1 fewn yn lle bob man dwi'n gweld yr x, a mae hwnna yn rhoi 6 i fi ar y ddwy ochr. Ffordd i checio bod chi wedi mynegu rheina fel ffracsiynau rhannol yn gywir. Nawr, sy'n ni symud ymlaen i ran b. Mae rhan b yn gofyn i ni i ddifferi. Felly beth dwi'n gwneud, dwi'n copio hwnna ag symud hwnna ymlaen. Symud hwn i fan hyn. A mae rhaid i ni i ddifferi hwn, achos mae'r f gyda ni fel beth sydd gyda ni fan hyn ar yr ochr chwith. Felly, y broblem sydd gyda ni yw, dyn ni methu differi yr hyn sydd gyda ni ar yr ochr chwith yn rhwydd. Dyn ni'n gallu differu'r hyn sydd gyda ni ar yr ochr dde. Mae lot haws fel ffracsiynau rhannol. Dyna un o'r pwrpasau i defnyddio nhw. Mae wneud gwaith calculws fel hyn tipyn yn haws. Felly, gadewch i ni i ddifferi nhw. Felly, be dwi'n mynd i wneud yw dwi'n mynd i ysgrifennu hwn, ond ar ffurf index chydig bach yn neisach. Felly, 1 x tynnu 2 ar negatif 2, tynnu 3, x tynnu 2 i'r negatif 1. Just gwaith indexau hwnna, dylech chi fod yn gyfarwydd o hynny. Nawr, mater yw hyn yw i ddifferu. Felly, f' sydd eisiau i ni i gyfrifo. f' o x, differu beth sydd gyda ni fan hyn, o'r dyma beth yw f of x. f' x, differu hwn. Felly, lluosi, felly negatif 2 x i'r negatif 2 ar y top. Yn fan hyn, rheol y gadwyn y tro hwn, tynnu 2, x tynnu 2. Wel, mae hwn ar yn gostwng, negatif 3. Goffwn i siw bod fi'n mynd ar y trywydd cywir. Lluosi beth sydd gyda ni fan hyn, felly bod hwnna'n gwneud plus 3. Wel, os ni'n differu'r hyn sydd i fewn y ddoi gronfa yna fel rhan o'r rheol y gadwyn, ni'n cael 1 allan. X tynnu 2 i'r negatif 2. Gwiriwch hynny, fe wnaethon ni chydig ar rheol y gadwyn tro o'r blaen. Felly, dyna ni wedi differu hwnna. Dyna ni defnyddio'n atebion ni ar gyfer y ffracsiynau rhannol mwyn canfod y differiad. Ond mae'r cwestiwn yn gofyn, beth yw gwerth y differiad? Pryd mae f' 1 gyda ni. Felly nid x, ond 1. Felly, beth dyn ni'n mynd i wneud? Dyn ni'n mynd i amnewid am bob gwerth x. Dyn ni'n mynd i roed y rhif 1 i fewn. Dwi'n mynd i ysgrifennu hwn mewn modd chydig bach taclus. Allwch chi allai wneud y steps yn llawn. Lach, mae be wedi rhoi x hwn yn dyfa. 1 o'n i'n dweud oedd eisiau yn dyfa. Felly, bob tro oedd gyda ni'r x, dwi wedi rhoi y rhif 1 i fewn. So, yn gwirio bod hwnna'n edrych yn gywir efo fi. Felly, mae gyda fi yn fan hyn, negatif 2, adio 2, adio 3. Felly, mae hwnna'n rhoi ateb i mi o 3. Nawr, dych chi yn gallu gwirio ateb hwn gan ddefnyddio cyfrifiannell. Opsiwn, Shift, a bottom integri, ddx yn fan hyn. Be dych chi'n gallu wneud yw rhoi yr ffracsiwn gwreiddiol i fewn de. 8 tynnu x wedi sgwario, x tynnu 2. Yr pŵer 2, neu siw bod wedi ysgrifennu hwnna'n gywir. Differi fe, a wedyn ni rhoi x yn haflu 1. Ateb yn 3.
Mae rhaid i chi ddangos eich gweithio mas chi, ond mae'n ffordd i jecio os ydych chi'n gywir. Os ydych chi'n gywir, happy days. Marciau ar blat i chi fyna, ddim eisiau mynd nôl i wirio. Ond newch yn siŵr bod chi wedi ysgrifennu'r holl waith i lawr. Yn y 10 munud ola, mae gennym ni un cwestiwn bach arall i edrych arno fe. Dwi'n credu wneith hwnna fynd â ni yn hyfryd i fyny at 10 munud wedi 5. Mae ffwythiant f wedi diffinio gan f of x yn hafel i x wedi sgwaru 6x wedi sgwario 32 wedi rhannu gydag x... A wedi dechrau to. 6x wedi sgwario 32 wedi rhannu gydag 3x tynnu 1, lluosi gydag x wedi 2 wedi sgwario. Mynegwch f of x yn hermau ffracsiynau rhannol. Geiriau eraill, splito fe i fyny i ddoi, wel, neu 3, achos yma pra'n i ddechrau gyda 3, o ffracsiynau sengl. Wel, os ni'n sylweddoli, mae'r enghraifft yma yn cymryd yr un patrwm ar enghraifft flaenorol, oherwydd bod yr x a 2 yn cael ei ailadrodd, mae wedi cael ei sgwario. Felly, be dwi'n wedi wneud yw copio hwnna. Hwnnw mewn fan hyn. Bach yn fwy. Bydd yn goch. Yn fan hyn. Mae rhaid i ni wedyn i ysgrifennu hwnna fel 3 ffracsiwn bach ar wahân. Nawr, dwi'n medru ysgrifennu hwnna fel a 3x tynnu 1. Dwi'n gwybod beth yw gwerth a. Adio b. 3x tynnu 1 drwy'r bracet cyntaf. X adio 2 wedi sgwario. A gan bod hwnna'n cael ei ailadrodd, mae eisiau un arall arno ni. Felly, mae gynnon ni, so jyst i fatio beth sydd gynnau yn fan hyn, dwi'n mynd i ysgrifennu fe yn y ffurf a hyn. Sim lot o wahaniaeth pain sydd yn lle. X adio 2 wedi sgwario. Felly, ydych chi'n gweld 3x tynnu 1? Matcho 3x tynnu 1. X adio 2 wedi sgwario. Matcho beth sydd gynnau fan hyn. Ond gan bod yn cael ei ailadrodd, mae eisiau'r trydydd un arno ni. Yr x adio 2. Mae'n bwysig cofio hwnna. Hwnna'n un fydd y pobl yn dieddol o anghofio. Felly newch yn siŵr, os oes rhywbeth yn ailadrodd, mae eisiau y 3 ffracsiwn yna ar y cam cyntaf. Felly, cyfuno hwnna i ddim trwy'r holl gamau nawr, ond fe fydd y datrysiad yn rhoi i ni 6, 3x tynnu 1, felly mae a yn 6, tynnu ffwrdd 8, x adio 2 wedi sgwario. Nawr, does dim ffracsiwn bach arall gynnon ni, oherwydd yn yr enghraifft hon, os ewch chi trwyddi, fyddwch chi sylweddoli bod b yn 0. Felly, dim rhaid ni ysgrifennu hwnna lawr. Felly, jyst fel bod ni yn ymwybodol, mae a yn haflu 6, mae b yn haflu 0, a mae c yn hafal i negatif 8. Dyna ni. C yn haflu negatif 8. Cewch trwy hwnna, gwiriwch hwnna eich bod chi'n cyrraedd diwedd yr enghraifft heb fawr o broblem. Mae rhan B yn gofyn i ni, defnyddiwch eich ateb i'r ran A i ddarganfod gwerth f of x wedi integru rhwng 2 a 4, rhwng 4 a 2. Felly, mae rhaid ni ddefnyddio beth ni wedi iwsio yn rhan A, ac yn amlach na peidio mewn cwestiynau ar fath, mae rhaid defnyddio beth ni wedi wneud yn flaenorol mwyn yn helpu ni ar gyfer rhan nesaf y cwestiwn. Felly, newch yn siŵr bod chi'n gwybod sut mae'n gwneud rhan A. Os chi'n sylweddoli bod chi'n gwneud camgymeriad yn rhan A, wel, peidiwch o bosib yn syth i ffwrdd i rhan B, newch cwestiwn arall, cech nôl, checiwch rhan A, ond newch yn siŵr bod chi'n rhoi go ar rhan B. Oherwydd mae yna farciau mynd i fod ar gyfer y dull ydych chi'n ei ddefnyddio. Felly mae hynny'n holl bwysig. Peidiwch gadael unrhyw gwestiwn yn blanc. Felly, beth ni'n mynd i wneud yw integru f of x rhwng 2 a 4.
Felly, I fi'n gwybod, mae'n ateb yn rhan I yw beth sydd gen i yn fan hyn. A dyma beth dwi eisiau I integru. Felly, dwi'n integru f of x dx. A dwi'n gwneud yr un peth ar yr ochr arall. Felly, integru hwn rhwng 2 a 4. Gawn ni splitio hyn yn fan hyn. dx, tynnu ffwrdd. Integru hwnna rhwng 2 a 4 dx. Mi fedrwch chi ysgrifennu fe fel un integrin mowr a wedyn ni dechrau splitio nhw I fyny. Nawr, mae yna nifer o ffyrdd o wneud hyn. Ac dwi jyst yn mynd I ddangos un ffordd I chi fan hyn. Be dwi'n mynd I wneud, dwi'n mynd I ail-ysgrifennu rhain, dwi'n mynd I decluso nhw lan chydig bach. Nawr, dwi'n mynd I sylweddoli ar y cyntaf bod gyda fi 3x tynnu 1 ar y gwaelod, a hwnna I gyd i'r pŵer 1. Felly, os dwi'n integru, mae'r pŵer yn mynd I fyny, fydde hwnna'n mynd I 0, felly dyn ni methu wneud hynny. Mae hwnna'n enghraifft o ln. Dyna lle mae ln yn dod I fewn. Oherwydd, mae pŵer hwnna yw 1 ar y gwaelod. Dwi'n mynd effeithio'r ailun, os pŵer 2 sydd gyda ni. Felly, dwi'n mynd I ail-ysgrifennu yr integrin cyntaf. Fel yna, newn ni fel hyn. Dwi'n mynd I ysgrifennu'r 6 yna, fel 2, llosi gyda 3, os dim rhaid I chi. Fel hyn, 3x tynnu 1 dx rhwng 2 a 4. Y rheswm dwi wedi splitio'r 6 lan fel yna yw bod y 3, dyna beth yw deilliad, dyna beth sy'n digwydd pan ni'n differi 3x tynnu 1. Un o'r ffyrdd o wneud yw cyn belled bod chi'n cael yr ateb cywir, os dim lot o wahaniaeth. Ac yr ailun, dwi'n mynd I ysgrifennu hwn fel rhwng 4 a 2, x ydy'r 2, negatif 2, dx. Felly, dyn ni'n mynd I integru rhain. Mae gennym ni 2, yn fan hyn gen ni agor cronfach, ln, fel o'n i'n nodi gynnau, hwn yn enghraifft ln, 3x tynnu 1, rhwng 2 a 4, tynnu ffwrdd, gyda negatif 8 yn fyna de. Wel, gawn ni weithio hwnna mas, beth yw differiad hwnna, integriad hwnna, yn gofio gweithio am yn ôl rhyw fymryn, felly fydd hwnna'n rhoi I ni adio x ydy 2 i'r negatif 1. Unwaith fel ni'n deud, nifer o ffyrdd o wneud hwn, nifer o ffyrdd I gael yr ateb cywir allan ohono fe. Jyst y ffordd I fi wneud hwn yn gyflym yw hwn. Os dyn ni'n amnewid y gwerthoedd ar gyfer x I fewn i'r rhain, fe fydd gynnon ni, dechrau cyntaf, 2, ln 11, tynnu ln 5, adio 8, ac yna fydd gynnon ni yn fan hyn 1 dros 6, tynnu chwarter, sydd yn hafal I 2, ln, a dwi'n mynd i'r rhedeg allan o le, 11 dros 5, tynnu 2 dros 3. Nawr, gawn ni wirio hwn yn gyflym. A mae'r siawns o fi ni rhywbeth yn gyflym ar gyfrifiannell neu camgymeriad yn eithaf uchel, felly cawn weld. 6x wedi sgwario adio 32. Yn barod yn gweld dwi'n mynd i roed y sgwar fewn. Dyna ni. 3x tynnu 1. Chi'n sylweddoli, dwi'n gallu rhoi beth oedd yn amwreiddiol fewn. Lluosi gydag x adio 2. Mae'n bwysig bod chi'n ymwybodol o'r dulliau gwirio yn y fan hyn. Rhwng 2. Yn rhoi 4 fel y limit ar y top. 0.91. Gawn ni weld beth dwi'n cael allan o hwn. Dim pwynt 9. Diolch byth. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae modd gwirio atebion.
Mae'n holl bwysig bod ni'n neud, a mae fe jyst yn adeiladu hyder pan ydych chi'n neud unrhyw brawf neu unrhyw arholiad. Rhif 1, mae rhaid chi ddeall y gwaith. Dyna sy'n greiddiol i bopeth. Deall y gwaith, yn ail wedyn yw deall sut mae gwirio'ch gwaith. Newch yn siŵr bod chi'n treulio amser ar eich cyfrifiannau lle chi'n edrych ar driciau bach fel hyn i'w checio bod chi'n gywir. Yn fan hyn, dwi'n gwybod bod nhw'n gywir. Byddwn ni'n gweld rheswm i fynd nôl i ail checio'r cwestiwn yma mewn prawf. Dwi'n gwybod bod fi'n reit. Felly'r triciau bach yna sy'n bwysig bod chi'n gyfforddus yn ei defnyddio. A chyda hynny, mae newydd droi 10 munud wedi 5. Dymuno pob hwyl i chi gydag yr holl asyniadau sydd yn dod i fyny rhwng nawr a diwedd y flwyddyn. Ac diolch yn fawr iawn i chi am wrando.